Sabeh deres ring Buleleng ring tigang rahina pungkuran puniki ngawinang jembatan sane ngubungang makudang desa ring Desa Pedawa kantos jebol. Parindikan puniki majanten mialangin parikrama krama irika. Sakadi puniki kawentenan jembatan sane ngubungang Desa Pedawa, Cempaga, Tigawasa miwah Desa Gobleg sane magenah ring dusun desa, Desa Pedawa. Sabeh deres ring tigang rahina pungkuran puniki ngawinang jembatan irika jebol. Mangda prasida nglintang irika, krama raris makarya jembatan darurat. Krama milih nganggen jembatan darurat sane sampun kakaryanin, imbangang muter ngruruh margi sane doh. Silih tunggil krama ngangkenin yening rumasa osah rikalaning nglintang ring genah irika, santukan wewidangan irika sampun sering keni blabar. Ipun ngaptiang ring pamrintah mangda digelis mecikang jembatan irika. Hasil bumi ya, di kebun ya. Tapi was-was ya tetap ya? Oh ya, was-was. Kalau musim hujan, airnya naik, Pak? Naik. Seperti kemarin tuh, naik tuh. Pak, apa sih harapannya, Pak, untuk pemerintah nantinya, Pak? Ya, supaya cepat ini ditangani ya.